Our God et notre roi and our King. Nous voulons bénir ton nom. We want to bless your name. Nous voulons te rendre toute ta gloire. We want to give you all the glory. Tu nous as fait du bien encore ce matin. You have done us some well again today. Ta parole est venue pour guérir. Your word has come to heal. Pour délivrer. And to deliver. Pour briser les chaînes. To break the chains. Pour envoyer libre ceux qui étaient captifs. Free those who are captive. Béni sois-tu, Seigneur. May you be blessed, Lord. De ce que tu as béni ton peuple. As you bless your people. Seigneur, tu as commencé Lord, par le mariage. Through the wedding. Tu as commencé dans le jardin d'Eden. In the Garden of Eden. Par Adam et Ève. Through Adam and Eve. Et tu termines par le mariage. Tu viendras enlever ton église, ton épouse, ce matin. This morning, Seigneur, tu as béni les bien-aimés qui ont été présentés ici. Je veux les recommander en tes mains. Parce que le foyer, l'union, les mariages sont toujours combattus. Tout ce qui est union est combattu. Parce que le diable divise pour régner. Toi, tu unis. You tu dis, il est doux et agréable pour les frères de demeurer ensemble. C'est together. Là que tu déverses ta bénédiction en abondance. You Éternel, nous bénissons ton nom pour ce moment. Nous te rendons gloire pour ce jour encore. Je veux recommander ton peuple en tes mains. Que tu accompagnes chacun. You accompany each one. Et que 1000 tombent à notre côté. 10 000 à notre droite. 10, que personne ne soit atteint. And no one be de nos yeux seulement. Que nous regardions toujours. May our eyes et que always nous voyons la rétribution des méchants. Always bénis ton peuple et accompagne chacun pour ta gloire. Au nom de Jésus, nous avons prié. Et que quelqu'un dit Amen. And the people of God say, Amen.